Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle slime yapacağız. Yapacağımız slime'da oyun jeli kullanacağız. Elif markalı zıplayan oyun jeli. Borakslı suyumuz. Normal suyumuz. Ve tabağımız. O zaman hemen videomuza başlayalım. Oyun jelimizi açıyoruz. Ve biraz dökeceğiz. Evet. Arkadaşlar bu arada oyun jelimiz renkli. Suyumuzu döküyoruz. Karıştırmaya başlıyoruz. Oyun jelimiz sarı renkte, bakın. İyice karıştırıyoruz. Arkadaşlar borakslı suyumuzdan koyuyoruz. Ve karıştırıyoruz. Hemen katılaşmaya başladı. Arkadaşlar iyice karıştırdık. Bakın şöyle bir kıvama geldi. Ben hemen elime alıp oynamak istiyorum. Çok güzel oynanıyor gerçekten. Çok güzel bir his veriyor. Arkadaşlar gerçekten çok özür dilerim. Kamera düştü. Arkadaşlar slime'ımız çok güzel oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Siz de kendinize yapın. Mutlu günler ve görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve yorumları yazın. Videomu beğenmeyi unutmayın.